Beth yw'r ateb i'r swm 2 adio 3 lluosif o 4? Nawr, os ydych chi'n meddwl bod rhaid gwneud 2 adio 3 yn gyntaf i gael 5, ac yna 5 lluosif o 4 i gael 20, mi fyddwch chi'n anghywir. Oherwydd, mewn unrhyw swm mathemategol, mae yna drefn arbennig o wneud pethau. Ac un ffordd hwylus o gofio'r drefn yma ydy meddwl amdan y gair arbennig CORLAT. Nawr, fel y gwelwch ar y sgrin, mae CORLAT yn sefyll am cronfachau o flaen rhannu, lluosi, adio a tynnu. A dyma fo'r gair unwaith eto ar y darn papur yma, CORLAT yn rhedeg lawr ffordd hyn. Nawr, mae'r gair yn golygu hyn. Mewn unrhyw swm mathemategol, dyn ni'n edrych i weld yn gyntaf os oes unrhyw ddarna mewn cronfachau. Os oes, mae rhaid fi wneud hein yn gyntaf cyn gwneud dim byd arall. Yna, dwi'n edrych i weld os oes unrhyw symiau rhannu neu lluosi. Os oes, mae rhaid fi wneud hein nesaf, a dwi'n gwneud hein yn gweithio o'r chwith i'r dde. Dydy'r rhannu ddim yn cael blaenoriaeth dros lluosi fod ni'n sgwennu fo gyntaf yn y gair CORLAT. Ac i orffan, dyn ni'n ystyried os oes unrhyw symiau adio neu tynnu i'w gweld, a wedyn dwi'n gwneud hein eto yn gweithio o'r chwith i'r dde. Dydy adio ddim yn cael blaenoriaeth dros symiau tynnu. Ac felly, os dyn ni'n ystyried y swm 2 adio 3 lluosif o 4 eto, mae gennym fi ddewis rhwng gwneud swm adio neu swm lluosi yn gyntaf. Nawr, yn ôl trefn CORLAT, mae'r rhaid i wneud y swm lluosi cyn dwi'n gallu gwneud y swm adio. Ac felly dwi'n cychwyn drwy wneud 3 lluosif o 4 fan hyn, mae hynny'n 12, ac felly mae'r swm yn newid i fod yn 2, adio yr 12 yma, a mae'r ateb terfynol felly yn 14. Pe bawn ni eisiau'r ateb 20, oedden ni'n drafod gynt, so rhaid fi ail sgwennu yr un swm, ond defnyddio cronfachau yn gyntaf o amgylch y 2 adio 3. Oherwydd wedyn, yn trefn CORLAT, mae'r rhaid i wneud y swm mewn cronfachau yn gyntaf. Ac felly tro hyn, dwi'n cychwyn trwy wneud y swm mewn cronfachau, 2 adio 3, mae hynna'n 5, ac yna 5 lluosif o 4 sy'n ni'n wneud i gael 20. Nawr, dyma ychydig o enghreifftiau eraill ar y testyn yma. Beth am ystyried sut i wneud 14 tynnu 8 rhannu fy 2. Nawr, tro hyn, mae gennym fi ddewis rhwng gwneud swm tynnu neu swm rhannu yn gyntaf. Edrych ar CORLAT, mae'r rhannu yn dod cyn y tynnu, felly mae rhaid fi wneud y swm rhannu yn gyntaf. Ac felly cychwyn drwy wneud 8 rhannu fy 2, sydd yn 4, a mae'r swm felly newid i fod yn 14 tynnu y 4, ac mae hynny yn rhaid ateb terfynol 10. Neu, beth am ystyried gwneud 6 tynnu 2 adio 3. Nawr, tro hyn, y dewis ydy rhwng swm tynnu a swm adio. Nawr, yn CORLAT, mae adio tynnu fan hyn, ond rhaid cofio ar gyfer adio tynnu, dydy'r adio ddim yn cael blaenoriaeth dros tynnu, dyn ni'n gweithio tro hyn o'r chwith i'r dde. Ac felly yn fan hyn, gweithio'r chwith i'r dde, dyn ni'n gwneud 6 tynnu 2 yn gyntaf, sydd yn 4, a wedyn dwi'n adio'r 3, mae hynny'n rhaid ateb terfynol 7. Nawr, pe bawn ni wedi gwneud y swm adio yn gyntaf, 2 adio 3 yn 5, so ni wedyn yn gwneud 6 tynnu 5 sydd yn 1 rhywbeth gwahanol. Felly mae hynna'n werth pwysleisio. Yr blaenoriaeth ydy cronfachau, wedyn rhannu a lluosi, a wedyn adio a tynnu. Dydy adio ddim yn cael blaenoriaeth dros tynnu, dydy'r rhannu ddim yn cael blaenoriaeth dros lluosi. Dyna ni'n gweithio trwy hein a hein o'r chwith i'r dde. Un enghraifft arall, beth am ystyried sut i wneud 27 adio 12 rhannu efo 4, tynnu 3, lluosi hefo cronfachau, 6 adio 2. Nawr, tra hyn, yn CORLAT, os yna ystyried beth sy'n o gyntaf, beth sy'n o gyntaf ydy'r cronfachau. Felly mae'r rhaid fi wneud y swm yma mewn cronfachau yn gyntaf. Mae 6 adio 2 yn rhaid 8 iddo fi. Wedyn mae gweddill y swm yn aros rhy fath. 27 adio 12 rhannu 4,
tynnu 3, ond lluosi 1 hefo yr 8. Wedyn, dwi'n ystyried os oes gennym fi symiau rhannu a lluosi. Ac oes, mae gennym fi symiau rhannu a lluosi yma. Mae yna un swm rhannu fan hyn, mae yna un swm lluosi fan hyn. A dwi'n gwneud hein yn gweithio o'r chwith i'r 10. Felly mae 12 rhannu fo 4 yn 3, ac mae 3 lluosi fo 8 wedyn yn 24. Gweddill y swm yn aros lle mae o, 27, adio y 3 newydd, a tynnu yr 24 newydd. Yr unig beth ysgyn i fi ar ôl wan di symio adio a tynnu, a dwi'n gwneud hynna eto'n gweithio o'r chwith i'r 10. Felly 27 adio 3 yn gyntaf, mae hynna'n 30, ac yna 30 tynnu 24 i roed yr ateb terfynol i'r swm yma sydd yn 6. Nawr, rhowch chi gynnig wan ar geisio cwestiynau lle ydych chi angen defnyddio CORLAT i ffeindio'r atebion cywir. Ar ôl chi gael chydig o funudau i feddwl amdan yr atebion i'r cwestiynau yma, gewch chi wedyn gymharu'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.